alkisa. Brisna. Bara papikam mamikam ba mispara kaikisa kan upla mita trik munan. Man nu sma ya daukan sa kama? Nu sma ya daukan sa kama? Vecino. Vecino. Tamya apia wihnika. Tamya apia. Upla mita sika man mispara kaikisa. Papiki ba taksi brikan wisa ba tawan mispara. Sika ba. Taksi brikan bara lalka. Witin nani briatkara. Lalha dukiara witin mispara. Bara taksika brikan ba ban brisa. Taksi wakisa. Mamiki taksi waki. Mamikam sin? Wakra lan. Lalah mai bliksa. Au. Ahkia wih kaikma mamikam? Balaisa nara. Ahkia balbia? Naha Satadika ula dia. Easter mita witin bal nara balbia. Okay. Wel, yang naku lukisna. Ya Dawan ra kasak luki ba. Heven ra wisa. An naha tasba ra Dawan ba kan kahbisa. Dawan ba Setan ba blikisa. Kata apia? Bara Setan kum o misbara kum ai daukuya taim efect apu sa yang ra. Kan yang Dawan ra kasak lukisna ba mita. Baha mita aunque upla nani saura ai dauki ba witin nani ba kau bia yang apia. Salmo, Baibil bilara ka Salmo 91 ba. Man kukiamra makas witin ka Salmo 91. Man Baibil brisma? Bukra waitlara. Brisma selp? Own Baibilkam brisma? Salmo brisa Baibilkam. Silpilpi ba, baha nani ba brisma? Salmo, Proverbios sut brisa baha. Au, bara sa. Ok, man wih kaiks Salmo 91. Nahki Dawan kan wan kahbisa ba. Turi rait sa. Yang mani ailal sna nara, yang Miskito kat dan aisisna man wala. Yang Miskito ba kat dan aisisna nahki yang lan takri. Yang mani ailal na sna. Na waspamra apia kuna Honduras tanira. Misbara kasak ai munan. Kuna raya ban sna yang kau nara sna, pain sna. An Dawan proteger ai muni.